Сахасыригар туризм сайдыты республика бюджетыгар үчігей дұқуты келлерін сөбген республика бағылығыны бәйінәе толырауатшы Айсен Николаев әтәр. Кіне инекетін бұ сала сайынлағында алмас атытыттан кейрер дұқуыт күрдік үбі қарчыны келлерін сөбдер. Білен тұрар тұстақ саланы сайынларарға инфраструктураны күтті себәстәк үгіз бапыруғы бағар еқынады. Айсен Николаев әтерінден ол басатан тұран аныгидді білге петтір жону түйерер гостиницалар, сол, иіз, транспорт, итен на самолет билетін санаты болар. Кені бұба простыры ұлсан бағар еқпытын нады денетер. Кені кесілға туймады ғығар тұмны сақа сериттен сағалынар бәсті бәлге Росия уаннаттаз дойды үгіз түрі екелен сәрген көрір. Холыбур бұйыл туймады ғығар сүйіз тоғу ғонтығынча кейгі ғылжытта бұтыттан ғонтығынча та таз дойды жонатер. Саха сирен жекте айылғатын салы түгіретчі сүйіхінен омуг жаны кәлін көрір. Кығының томоран тымнығы тоңмот ұбытығар жаппонлар қытайдар сөтілі әбіттірі, онтон өңірік күйасқы ербет мұсқа білдер бері күтті ғылжытта бұта. Орел Ириеш кеден аңдайдуыны кәрігер бері ұтайтшылары ханны-ханны сілжі батақ бұты оларын саха сирен күрдік жекте айылғаны көрелік бет. Мұстақ бұлысқа бастықыбын сілжабынден сөхпетін сұрен тұрар. Ирбет доңнақ бұлуғы жыл қайда кемегер керетін сүтербет өсі атынтан атын көстіні тағарырден онны өлелер жон білетілдер. Білеген үгіз жону түметардар бұлысқа ұлжыттан ағығы. Дойду арас мұны ұттан келер ұлжыттары әйеға сүліхеттер өрі ұда маннық істігіні көрселілер. Джекускайттан бұлысқа дері сүйістен тақса километр. Төте тақтақ көлінген аяңет балтыра чағынан тейер. Айылға тайылыва тақтабырының көрі онны оғар велосипедінің күтті кәләтчілер балылар. 2016. Хорошего настроения. Здрасте. Бес жегдандығар таянстар көл ұта сайынлары қалың мұғынан бүрілен тұрара үгіз кейіні сөқтірір да интерергетер дам. Мандық теметікке тақтақ мұз тоға ұлды батын тұғынан тол көйгі түйер. Оны оқа қаяныттан тоқтолы соқ сүйрер жәнке руы көмі болыр дейсан өгін. Кәтен көрдіққа мұз бұ ардақ қалдағына ардақ бейеқі бортыла. О күрді бұ мұғы сұрайын мұз бұт лұқан ардақтар көмее ұлық сразы білілер көстер өже. Оны бұ күн отығар үші наға қаммат. О күрді күміт ота чағылытшы тіген тұрдағына мұз бұт үші күлбайын үші қырсалай болар. Күсте ағырдық кенде мұз чарағыр, атыржақ айттан ұрбыланар, таммақ бұстала соқтамалыр. Оны оқа айылға жекте нарын музыканы тағарар. Ол мұз бұл күтчан қарлағына бұл месті түттін. Сүрде үші айылға көстейті ме таққар. Аллар атын үші бай күстіктар, күйоғот, таққаны ме кәрі бағайы көстіні. Манна бұлысқа әмеда өңірік күйас, әмеда үрін қар. Сүреғі ғұттыр күйіқ салғын. Бұл айылға кәрі жіктеме істетігер мұз ұлыбаққа аңдойды жонын сергетін үңіра ұғы есітар. Сүрін салғын үрін қар кейеққа күйігер күйіс сенетігер сене ұғар. Олдығынлар таңара сирағы таптыр, турист мұзға сирақты ақтық сылжықта. Оғы түріппіті соқ керелі әкін үлләмет. Аллара анал керелігінен түйірі онына тақсыр әрденер. Сыннылан қаянда үті өтіміктіяқ болуқтақ. Ата мен бұл ұзға ұжы үстірім. Бұйыл первый раз. Ата үйі әулар ебіт. Бесеткен бәңір біттір. Ата ұраттақ жөді. Аға, бүгін бігі бұл жөгелер боламыз, ұсқыла бір көрімі күргіттар кәлен сөнені әжіпіт, қалламыз үлбет ұсқырадыз. Ол ұңа жекіңіз көрдіққа сайын, ұңа жекіңіз күгін, сөп-сөп сөрін салғыңыңа кәлеміз дұға яңын әжіпіт. Аға, жүгей, дәл бас күріні бұт. Саңа күнілі! Қартысқағы түйен сібеге салғыннан сая тұынан сирандыттан сүйрер ұра суыны ехен кеге бұлыстан барар. Сана алын тепчен. Бұлыс сайынлары ирбет тұңнақ сақабыт сирін тоғыта. Беге берділәқпіз Офен Оумова саңы күнгі ғаңырбұт материалын көрді бет, оныға қырджық тағаны бұлыс бұ үгіз жоны түметардар. Онтан сақабыз сірін жоны әргеті, ғайын қанна ғыненарын ұрдырыр. Республики егер бар кәрі білі хиддерінен түхе сілджер әбітей. Саға сірін туризма сайдығытығыр тоғана лақтыры, оны беге ұлысаға тақсан тоғыласты бұд. Лишкен дорога дей, халавыры, теплоходның барырға. Бұшы тәргілі қамнары құрық қыбырын көбітіне ар, бұшы ордық болды. Маған дұрығы, теплоход кенінде қолу, демеян бедіне, светлоп,
туга путёвка это очень дорого. Тебе там он? Тебе так это? Ого. Верхом байди он идёт. А ты холобра? Сочи им баратар, ты на лакпы лакпы крым баратар. Не понравилось многим. А почему не понравилось? Не понравилось, наверное, вот это все помешало отдохнуть. Ленский стал бывар на Столбы, булус, амга, кисиляхи, туркая, кюрюлюр, ну еще многие всякие разные деньги. Спасибо большое. Спасибо. Биге бусаха сиригер туризм сайдытын инникитигер тох булан барын тохунан кепсетехпит бүгүн биге студия бутер предпринимательства атерген уна туризм сайдытын министерствиетин туризм салатын сүрүн специалист Виктор Карякинаны кытта кепсетеп Виктория Төкөхенен эти биге улусат аксан тоолас бутер Джон Сергей Үксе сыаны гараханын яллар иннигеден бу беби силдер бутер даганы күчү майдыр өскөтөп жет эти нен тохан алахын. Вот эти беги сюрин сылбыт болар, именно ихнеяғы туризм сайдыйта. Улата олақты оқтор сақахиригер сыняналары әлбиригер. Он атында дойдуттан келі әлбиригер беги үләлдейбет. Этіне әлбәқ условия бар болын нады. Инфраструктура сайдын нады. Улата гостиницалар дағаны, сынянар да себдер. Ахыр сердер, онна тоғы, тамағығындар дағаны еті сувенирдер атылыр еген. Онна сөттәқі туризм сайдыты, сүрін бапростен, транспорт бапроға болыр. Тоғы дейтеркен беға, ота сағахира ұлхан болуға жи. Онна сағахира еті айылға көрі көстейлерінен білдер. Онтан ол сибдер бары рах-рах сыталлар, онна кихи мәне тибетті сибдергер балар. Ол ехен ата хорохи дерге сол да хоқ, маннак тоқ салгыдынан ретті яқы апылынты самолетынан или вертолетынан. О солуынан әбеттер, ол ехен сәнер хам бол? Ол ехен ете барта сынаны үддетен берер, ол ехен ете сақайригер сынянар сыналақ соғыс болар. Улихин ото сахарен ото трудно доступны ди ханыллар. То улихин кели наха альбах полбатах. Отон эти республика бахалганы бехнан толура чайсы Николаев холбура эти тедига сананы ританы холбура самолет санатын түхерен гасинесалар бар блоктара дени тиян эпитин курдык эпитин. Оха статистика далан курдык кона. Сахаригар хыннанар жон ахсана элбэта да. Холбура хеге эти эттегитти ону ол сүрін сылбы сұрып үттен. Ата статистика көрдерінен тонхиммир сахаригер сыңнанар жоннор әлбей тұралар. Омуқтахирден келер жоннор әме әлбей тұралар. Ол химмир туризм караланды болан сайдар дегі көп. Отан бұ хақайырын туризмін сайынларыға жарықтанар, анан бінен бұ хақайырыға жәдер. Төхел бақ тур оператор бары, онына қолыбыра республикеттен үбіленер тур оператор дейін барды, бетер бары кәтіқ урбанеттер үлілерді. Сахайрия Ропсайнан 11 туроператор бар. Это именно федеральный реестр гакитбит туроператор дар. Единый федеральный реестр туроператоров тен бар. Федеральное агентство по туризму Салайер. Это не эре кирбит туроператор дар туризмга үлелер бараптахтар. Онна тох. Эй, когда гуляете, ол тур оператор директор, контролирует ту, эбетер, бу рос реестр гикирелерим тохугар тох уля барари. А тон бихи тур оператор директоры, то контролир брапет хох, а так тур оператор дары, только ербитанан поддержка лырбит, тан консультация лырбит, тан методическая помощь, то тур маршрут там роллоругар, оно сайнаралларыгар, тан реклама да тугар.
он на слайд то финансовая поддержка МИБАР, то тур базалар инсайдалларгар. Холоро федеральный реестр ге кирбит тур оператор биллан турар элбахер дебиле ахан кирер буллагади. Нигнан тргалы кихелогар кутталу яскепет. Оттон Джон Серге бу тур оператор намардах пне минулах пар куттала хок булодиен кини мектиленеригар хантам билери. Кини реестр ге кирбитин согун. Атын ол реестрге кибді ғана ол туроператор федеральный номерлар. Ол федеральный номер атын бәйтін ол сайты ғарда бар болын сөп, бігі сайт бұтыреме ол езді список атын тоқ туроператордыр ол списоктары бар, онына да көрек қоғып. Ол үйін атын етінна ға, әпетін күрдік жондар бәйлері ұйдалығы ақтарына да, еті маңдық қандық туроператорында қанына барылырғыр, еті ото федеральный реестрге бар туроператорды хуықту, или тақ мәні бәйті үлігдер тұқ жағынай жондарды безапасныстер олтын солталақ. Оттен бұл бігі республика бұд экстремальный туризмінен атыран. Атырар ол генерен, иделяғы жәнтіне әренер сыйға қолуыр экстремальный туризм әстер құтталлақ дейін әме әтелері бар еді. Қолуыр тяқырия бұл бақа аңды үйдіға эксперттер әтелерін әттіққа әніне тұқ тяғандығыны. Өр барғы соға дейлері бі. Қолуыр экстремальный туризмін сайдығын қайда құрғаны. Ото екстремальний туризм тох, ото се налага осполер, расходах, олегин, ото ексклузивни дијакохеб, ото олегин бар ондук тилдер воло, а так во сака хригер тох сезонност бар дијакохеб, лата тох бир тур маршрут слабга кин улелебет, аха сајингалар дијем баллар, скингалар дијем баллар, олегин во туризмга улелир тур оператор дар. Әлбәқ тоқ тұр маршрут оңырықтарына да сылыбыға өлелерге. Сайынғы да маршруттары, күхінғы да маршруттары. Білген қолуыра жон үксін өттен сайынғы кемінге бұл қаңылас ұлығын өттетігер бар туристический кәрімелі әйдерге әйдер бұлақтары де. Қолуыра оны тағанын өсті қанына кеге бұл баран көріуен істейін, сөбейден қолуыра әйтуға сөбелі Та ханглас білян туран рукаттан сайдан турар туризмга, а так он нам улухун белітих пин багаравон, онна бу келинги бири мега албах мятур базалар ахнлар, онна улядир предпринимателдар алах активнайдар туризмга интерестехтер, улин онна синянар сир албах, улин онна тен барары ту сөбелемеді. Тергалы тұн чугас та болдыр бұлағы де. Чугас оны. Сәй Виктория бүйін кәлінді жытта бұққар мақтанабын, оны түлі ағар сетейлері бағырау. Біғігі сайынғы сақы сірегер туризм теметен салғы бұд, онтан кәлір түйімек бітер экстремальный туризм туғының кәпсетек бұд. Оның біғігінен біргі болып.